Nha genti, hee mosinhu, onti mi xintadu na sufá si dja dura N ka abri TV propi, N ka se ki trivimentu ki da-m, N ba abri TV, komu TV di nos téra ta da so ka ta da nen pa fla, alvês ta da-m grasa, TV di nos téra ta da so notísia rabés ô notísia di pulítika. N obi ta fladu na TV, un ministru fla ma sa ta rikruta algen pa ben trabadja na Kauberdi. Ah! Acho ki N obi mariadu. Nha genti nhos splika-m li pode. N obi mariadu TV da notísia eradu. Ma prontu, dja fladu, dja kumentadu oji na rua. So kel kumentariu li ki sta. Ago, splika-m, un país ki saláriu mínimu é 17 kontu, inda pur sima ta dura ki pagadu, sen suisídiu, sen sugurus, sen garantia, sen nada, sen nada. Ago ta rekruta algen go pa traha li na Kabu Verdi, salariu minimu 17 kontu. O ku paga renda, o paga agu, o paga lus, bu kume mizeriadu. Ago kuze ku ta guarda go bu manda bu familia go? Huh! Nha ginti, purmeru Nhos da argen midjor kondisons di vida, nhos kel salariu li, i dipos nhos da riba kel sindikatu la pa trabadja, pos sindikatu ka sa trabadja, sigurus tanbe ka sa ta trabadja. Prumeru nhos move pedrinhas ku pauzinhu di nhos prumeru, nhos ben go, pamodi na Kabu Verdi argen ka ta trabadja nau, argen ta sirbi di skravu. Kel saláriu li ki nu ta resebe é zimóla. Agó fla-m góra ki un gó ten ki ben la di se país gó pa ben submete a splorason déntu kel téra. Si bu fidju bu sa ta splora fidju di algen gó bu ta mata. Ontonti li ki rapás di mora konpanhia X faze grevi réstu dizinpregadu nkodje guvérnu pa riboka pa pâpia. Agó bu sa ta meste algen pa trabadja, bu sa rekuta algen. Eh! Na rapaz, nhos sa straga argen spidenti ku kel goia-goia ki imigranti ta manda. Oras ki imigranti oi kel notisia li, ta pensa ma trabadju sta na Kabu Verdi, ma nu ka sa trabadja. Muitas ves na Kabu Verdi, kenha ki ka ta trabadja ta vive ma sabi ki trabadja. Pamodi kenha ki ta trabadja na Kabu Verdi é so kansa korpu, sen garantia di raforma. Pamodi sigurus ka sa funsiona, nada ka sa funsiona. Ka sa funsiona. Ah, abo algin ki ka ta trabadja na Kabu Verdi, se mo ki ta vivi? Ta manxi, ta ba festa, ta kumi, ta bibi, ta dansa. Ta ten un morti, e ta bai, e ta kumi, e ta bibi, seti dia. E ta sta riba rua li, e ta faze un mandandinhu, e ta e ta dadu un bokadu kumida i es sta. Na Kabu Verdi nu ta traha so pa nu kumi, pa nu bibi. Ka sa ta danu nen pa nu kunpra un kalsa ku un kamisa. Ago sa rikruta algen go pa ke? Si bo nho ka kore ku jovens di bu tera, ago sa rikruta algen pa ke? Nha genti, kuza di Kabu Verdi é ka pa papia no, é pa pensa.